Hkying Ningli laika daw kaba 1 daw kaji 9 hta, byin ra ai amu gaw byin ngut sai amu hkrai rai nga ai, ya galaw ai amu gaw galaw ngut sai amu hkrai rai nga nna, jan npu e amu ningnan hpa mung n nga nga ai. Yu mu, da ndai gaw amu ningnan rai nga ai, nga nna tsun dam yang, dai gaw moi chyaloi nhkoi anhte a shawng e byin ngut sai hkrai rai nga ai. Hello, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Lu la ai ahkying aten hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga ntsa hta tsap nna asak hkrung ai wa hpe Karai Kasang makawp maga ai. Dai wa hpe Karai Kasang galoi n kabai kau da ai. Kaning re ru yak, jam jau jam hkaw hkrum tim, Karai Kasang dai wa hpe bai sai la ai, shi hpe bai hkye la ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe sai la na matu, dai ni Karai Kasang anhte hpe makawp maga na matu, Karai Kasang hte rau anhte ni asak hkrung hkawm sa ra ai, ngu nna, gamhpaw hte shakram ai re ai. Ya dai ni mungkan kaw gaw, grai hkrit hpa tsang hpa mungkan ting kadu nga ai, coronavirus a majaw shinggyim masha yawng hkra hkrit kajawng nga aten re. Ndai coronavirus gaw Miwa mungdan Wuhan mare kaba kaw nna hpang wa lam rai nga ai. Ndai coronavirus gaw masha ni langai hte langai tsun hkat ai, n bung ai hku rai nga ai. Nkau mi gaw pu sip shan sha kaw nna byin hpang wa re, nkau mi gaw lusha nau malu ai majaw, n sha mai lusha sha kaw na byin wa, nkau mi bai rai jang gaw, ndai gaw dadu lanat galaw ai kaw na pu kaw n rem la kaw na byin wa ai, nga na shada mara shagun hkat ai lam ni nga, hpa mi rai, dai ni anhte hte n seng ai. Rai tim, dai ni ndai ana gaw mungkan ting jam bra nga sai ngu hpe gaw, anhte ni chye na ra ai. Sadi ging ai gaw anhte sadi na gaw asak hkrung ra ai. Dai ni ndai Karai Kasang a mungga hte n rai yang, anhte lawt lu na n re ai. Dai majaw mungga hte tinang asak hkrun lam hpe gaw gap na matu, anhte kaw grai ahkyak ai. Ndai ana kaw na lawt lu na matu mung, Karai Kasang a mungga re, Karai Kasang a makawp maga lam re. Karai Kasang a makawp maga lam n nga sai kaw na gaw, Betlehem lawt lu na lam n nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a makawp maga lam, anhte kaw grai ra ahkyak nga ai, ngu nna, yawng hkra hpe shadum jahprang ai lam rai nga ai re ai. Ndai Hpaji Ningli laika hpe ka ai sara wa gaw, ning nga tsun ai, Hpaji Ningli laika daw kaba 1 daw kaji 9 hta, byin ra ai amu gaw byin ngut sai amu hkrai rai nga ai, ya galaw ai amu gaw galaw ngut sai amu hkrai rai nga nna, jan npu e amu ningnan hpa mung n nga nga ai, nga na tsun ai. Daw kaji 10 hta, yu mu, da ndai gaw amu ningnan rai nga ai, nga nna tsun dam yang, dai gaw moi chyaloi nhkoi anhte a shawng e byin ngut sai hkrai rai nga ai, nga na tsun ai. Byin na ra ai amu gaw byin ngut mat sai hkrai re ai, nga na, Hpaji Ningli laika hpe ka ai Shawlumon hkawhkam gaw dai hku tsun ai rai nga i, ya galaw nga ai amu mung galaw ngut sai amu hkrai re da, jan npu e nga ai yawng gaw kaman lila re, nga na tsun ai lam hpe mu mada ai. Yu mu, da ndai amu ningnan rai dam yang gaw, da i, dai moi chyaloi nhkoi anhte shawng e byin ngut mat sai ni hkrai re, nga na tsun da lam hpe mu mada nga ai re ai. Karai Kasang gaw tara rap ra Karai Kasang re, Karai Kasang gaw dingman ai Karai Kasang re, Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng a asak hkrun lam hpe yu nna, shagrau gengau hpe shagrau ai re, sharin shaga gengau hpe sharin shaga Karai Kasang re, dai hpe chye na shangun yu ai re ai. Anhte ga shaka dingsa prat, Npawt Nhpang laika 5:67, 8:9 kaw yu ai shaloi, Noa a aprat ladaw ten na shinggyim masha ni gaw, n hkru n shawp, maka n kap, sau le sau rang, asak hkrung ai hpe mu ai majaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe hpan tawn da myit malai lu ai, nga na tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw mungkan ga de hkum yu ai shaloi, Noa a asak hkrun lam hpe mu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Noa hpe tsun ai, ndai mungkan hpe ngai sha-u sha-ing kau sa na, ndai mungkan hpe ngai kashin kau sa na, nga na, sanghpaw li shachyaw shangun ai. Noa mu Karai Kasang a ga madat ai, tawng gade galu de galaw yang galaw ai, i, galu de gade galaw nga yang, Noa hkan galaw ai. Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe 7 shayi nkau sa na nga tsun ai lu, nanhte galaw mu nga yang, dai Noa hpe jahpoi asawng ai ni nga, mai byin ai, amai jagawk hkre yak ginhtawng jaga gak, o lamu ga byi ga ga taw sai, n mai byin ai hkan tsun ai nga, jahpoi asawng myit htwi nga mahtwi ai rai nga ai. Karai Kasang ai myit dik na n lu shangun ai Noa prat na shinggyim masha ni hpe Karai Kasang ladaw da aten du ai shaloi, 7 shayi na masha yawng hkra hpe sat kau ai. Karai Kasang a moi chyaloi nhtoi kaw nna i, tara jeyang ai Karai Kasang rai nga ai. I, moi byin ngut mat sai sha byin ai. Ya dai ni gaw corona virus byin ai. Moi gaw corona virus rai timung, ana zingli amyu myu ndai mungkan ga ntsa e byin lai wa sai. Dai majaw, ndai Hpaji Ningli laika hpe ka ai Shawlumon hkawhkam gaw, i, byin lai ngut mat sai ana ni sha re, i, byin ngut mat sai amu ni sha re, nga na tsun ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shi a ga n madat ai shinggyim masha ni chye hku asak hkrung hkawm sa mat wa shaloi, Karai Kasang gaw, i, amyu myu hku na Karai Kasang gaw sharin shaga jeyang ai, dawdan ai, ngu ai hpe mu lu ai. Mawshe a prat du wa shaloi, Mawshe a aprat ten na, i, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung hta mayam yam nga ai aten rai nga ai. Dai ahkying aten hta Hparao ngu wa baw grai ja ai Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw nna Hkanan mung de woi wa na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe chye lang ai. Dai kaw na shaga shapraw la na matu, Hparao hpe sa bawng ban ai shaloi Hparao n hkap la ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Egutu mung hta ana zingli amyu myu Karai Kasang shanhte hpe sharin shaga ai, n hkap la, hpang e Karai Kasang baw brep hkra sharin shaga shaloi she ahkaw ahkang jaw ya, Karai Kasang a jeyang ai lam rai nga ai le, n rai. Oh, Sodom hte Gomora mare mung Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai ni, pyaw lung pyaw lang asak hkrung shanhte chye hku nga pra nna, de mare rai nga, Karai Kasang gaw dai mare hpe kan wan hte nat kau na matu, Karai Kasang lajang ai i. Oh, Karai Kasang hpe tsawra ai kun dinghku, Lawt a dinghku ni nga ai. Shana de ningsin rim rim nga wa yang, Karai Kasang a lamu kasa lahkawng hpe dat dat ai. Shaloi de Sodom hte Gomora kaw na masha ni, masha sazai ni gaw, masha lahkawng agat bang wat wa hpe mu yang, oh, masat shabat awu asing galaw na matu, nanhte nta de masha lahkawng agat bang mat wa, ngai mu nngai. Ya, anhte mu ga, shapraw ya marit nga yang, Lawt gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga re ai majaw, ndai gaw, Karai Kasang a shangun ma lamu kasa ni re ai, shanhte hpe hpa manghkang hkum galaw ya myit. Nye a kasha ma kaw hte ma lu nga ai, mahkawn jet jet shangu kanu shangai da ai raw, plastic pyi n gawng ai nga ai, shaw ya na ga ai, shapraw ya na ga ai, n mai ai. Dai wa, dai lahkawng hpe sha hkum shan kanawn mayu ga nga, ala lu, dai mare gaw, ala hte ala, hkum shan kanawn, anum hte anum nga sha hkat, ala hte ala nga sha hkat ai mare rai nga ai. Karai Kasang matsat na dai mare hpe nat jahkat kau ai lam rai nga ai. Ya dai ni Miwa gumsan mungdan hta e, ndai corona virus byin wa ai lam hpe bai yu ai shaloi gaw, i, myit n pyaw hpa rai nga, Miwa gumsan mungdan ni mu, moi lai sai ahkying aten hta, anhte makam masham a kaji kawa ni hpe grai zingri lai wa sai, i, lai wa sai shaning law law hkan sha pyi gaw, Miwa mungdan na kamsham ai hpung masha ni a nawku jawng hpe e, tsang ayai mat hkra adup ayai ai, padu za hte kanaw kabai kau ai, i, la hpa nga hkra galaw kau ai, hpung masha ni nye myit pwi hte akyu hpyi ai. Oh, Karai Kasang a magam gun ni hpe zingri zingrat ai, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai, nawku hpung hpe amya hkra galaw ai, i, nawku jawng hpe amya kau ai, dai majaw Karai Kasang gaw, ndai zawn na ana zingli hte shanhte hpe Karai Kasang sharin shaga ai mi re kun ngu nna, shara gaw dai hku myit dum ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu, Karai Kasang a ga madat nga na asak rai hkrung ra nga ai re ai. Dai ni Amerika mungdan e mu, corona virus daram jam bra mat wa. Kai, Amerika mungdan e mu, anum shada hkungran ai, ala shada hkungran ai, Karai Kasang a matsat na ana dat bang dat ai mu, mai byin ai, mai byin ai ngu na kadai mu n tsun du i. Madung gaw Karai Kasang a hkrung ai mungga hta anhte tsap nga na asak hkrung na grai ahkyak ai. Ya Amerika mungdan na hpung up sara nkau mi hpe, sara gaw grai matsan dum ai i. Shanhte na law kaw nan mu, ala hte ala, anum hte anum, hkungran na matu, taya ude kaw nga chyalu rai nga ai. Anum hte anum, ala hte ala hkungran na matu, hkap la ai mungdaw ni gaw, kai, hpung up sara ni n yak i, hpung up sara ni yak ai. Kai, ala shada hkungran na matu nga na, nawku jawng de sa wa, hpung up sara wa n hkungran ya lu nga jang, shi hpe taya soi, htawng sharawng na rai nga. Dai majaw, hpung up sara na hkring na i, Karai Kasang a mungga hte hkrak magam gun nna, anum hte anum hpe n hkungran ai, nga na i, dai sha nga, dai majaw Amerika e Grai yak e, sa wa jang hkringran ya shing rai, n hkringran ya jang pru mat na i, dai sha nga. Dai majaw mu, tsawmra mi, ana byin wa mai byin na re ngu nna, sara gaw dai hku hkam la ai. Ya, madu jan gaw shani bungli galaw sa mat wa, madu wa gaw shana bai galaw sa mat wa, madu jan hte madu wa galoi n hkrum, Chyum laika rau hti lam n hkrum, nawku lam rau n hkrum ai ni. Ya dai ni corona virus mungkan ni rau shajam shaba dat ai shaloi, Karai Kasang gaw madu jan madu wa, shana mu rau yup na hku lajang ya, shani mu rau lu nga na hku lajang ya, ma ni hpe aten n lu jaw ai ni, ma ni hpe mung aten lu jaw wa, grai n hkrak i. Ning ngu tsun na, ana byin ai hpe ra sharawng na tsun ai ni, rai timung, Karai Kasang jaw dan da ai madu jan madu wa kashu kasha ni hte aten law law n lu jaw ai ni matu, ndai byin wa marang ai i, law law su ju nga ai zawn, kun dinghku nkau mi tsawra myit makyep kap hkat wa rau bai lu nga ai ni matu gaw, magam ni gaw kaja ai. Karai Kasang gaw tsawra myit n jaw mat wa, madu jan chye hku, madu wa chye hku bungli sa na n hkrum hkat ai ni hpe, ndai ana zingli ai majaw bai jahkrum dat ya ai. Grai hkrak ai i, hpa mi rai dai ni anhte bungli raw tim n raw tim u, Karai Kasang jaw dan da ya kun dinghku hpe anhte ni atsawm agawm lit la, aten jaw na matu grai ahkyak nga re ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang a ga madat ga, Karai Kasang a tsun ai hku hkan nang hkan sa ga, rai yang anhte ana zingli kaw na mu, anhte hpe Karai Kasang makawp maga na re ai. Bai na, ya byin taw nga ana ni hpe mung anhte mau n ra ai. Moi Karai Kasang ga shaka htawm npawt nhpang, ga shaka dingsa npawt nhpang kaw na, Karai Kasang gaw dingyang shinggyim masha ni mungkan ga hpe sharin shaga ai, ari jaw ai lam dau shaw nga wa re ai. Dai ni mung Karai Kasang a ga n madat jang, Karai Kasang gaw ana zingli ni dat bang wa ai. Dai ni anhte Myen mung e shinglum lam lu la ai, ana byin ai daram n sawng ai. Anhte Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu anhte gaw grai mai kaja nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Dai ni anhte Karai Kasang kaw e galoi mung akyu hpyi na hkum lap, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna anhte sit shang na matu grai ahkyak nga ai re ai. Ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 20 kaw wa hti yu ai shaloi ya Madu Yesu Hkristu gaw Yerihko mare kaw na pru wa ai shaloi, htaw lam makau kaw e myi kyaw ai, myi n mu ai masha lahkawng dung nga ai. Shaloi, dai myi kyaw ai, myi n mu ai masha lahkawng gaw Yesu hpe shaga nga ai. Dawi a kasha Madu Yesu Hkristu e, anhte hpe matsan dum la rit, anhte hpe karum la rit, anhte hpe matsan dum la rit. Masha gaw hkying mi a hkan ai n re, masha gaw daw wa daw tsa, masha mun hku sen hku hkan ai majaw e, Yesu hpe shaga ai. Tim Yesu n na, n na yang n na hkra shaga, Yesu e, Dawi a kasha e, anhte hpe matsan dum la rit, anhte hpe matsan dum la rit. Kai, jaji marawn jang gaw Yesu na sai. Kai, nan hkawng hpa baw byin mayu rai nga jang, an lahkawng gaw myi mu mayu ga ai, nga na tsun ai. Ya ndai yan a akyu hpyi ai ladat gaw grai ra sha ai i. Shan lahkawng gaw akyu hpyi la ra gaw myi mu na matu rai nga, rai tim shan lahkawng gaw myi mu na matu akyu shawng n hpyi ai. Shan lahkawng hpe Karai Kasang matsan dum na matu, Karai Kasang man e shawng hpyi shan ai, matsan dum la rit, karum la rit ngu ai hpe hpyi shawn ai. Akyu hpyi ai shaloi ndai yan a ladat hpe anhte lang ra ai. Ndai yan gaw, Madu Yesu Hkristu gaw myi mu ra rai timung, myi mu na matu shawng n hpyi ai. Karai Kasang e, matsan dum la rit, karum la rit, Dawi a kasha Madu Yesu Hkristu e, matsan dum la rit, karum la rit, Yesu na ai hpang e, nan hpa baw byin mayu ai, shaloi she tsun ai i, an lahkawng myi mu mayu ga ai, shaloi Karai Kasang Yesu Hkristu myi shamu ya. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang kaw akyu hpyi na rai yang, tinang ra ai, tinang ra ai, tinang byin mayu ai hpe shawng n mai hpyi ai, tinang shut hpyit ai mara hpe Karai Kasang man hte shawng hpyi nyem tawngban ra nga ai. Karai Kasang e, ngai gaw yubak lu ai wa re nngai, ngai gaw n hkum n tsup ai wa re nngai, du na ra ai hkying aten hkum tsup wa hkra ngai hpe lam madun rit, shaman rit, lam madun rit, chyeju jaw ya rit, karum la rit, i, tinang na mara hpe shawng hpyi nyem na, matsan dum la rit, ngu nna shagrit shanyem ai hte Karai Kasang kaw akyu hpyi shang wa ngut ai hpang e she, tinang ra ai da, ra ai da, byin mayu ai da, Karai Kasang kaw hpyi na matu grai ahkyak nga ai. Ya dai ni nkau mi Karai Kasang hpe akyu hpyi ai, Yesu a kahpu zawn nga ni nga lu. Akyu hpyi yang, Karai Kasang e, shaman ya rit lu, madaw mu jaw rit, tai nta mu jaw rit, nbungli mu jaw rit, wanleng mu jaw rit nga na jaji akyu hpyi ai ni nga ai. Ya nkau mi grau sawng ai, Karai Kasang e, madaw jaw rit lu, amyan, amyan hkan ngut ai hte, myi myi shawng gaw madaw htit na hku simsi na jahkrat ya rit i, dai nta shawng gaw lajang ya rit nga, akyu hpyi ai ni nga ai. Ngai naw n kam ngai, nanhte pyi he n lawm nga dawng dai gaw i, akyu hpyi yang, Karai Kasang gaw tinang ra rawng gawng kya lam, shawng, shaga shanyem ai lam n nga ai, Karai Kasang gaw hpyi gap i, dai hku n re ai sha, ndai myi kyaw yan wa zawn, Karai Kasang e, matsan dum la rit, karum la rit, ngu ai shagrit shanyam ai ladat hte shang na ni Karai Kasang gaw akyu hpyi ra nga ai. Anhte gaw Yesu hpe kamsham ai hpung masha ni re, Yesu a kawa ni n re, i, Yesu gaw anhte a Karai re. Dai majaw, anhte akyu hpyi ai shaloi myit masin hkum hkrang mahkra hte Karai Kasang man de sit shang na matu mung grai ahkyak nga ai re ai. Ya, asak mali manga ning, sanit matsat ning ram na sai, numsha langai mi akyu hpyi ai, myit pwi si hte ra, nyep san de bya, ya akyu hpyi ai, korona kaw na nawt lu na matu hte, korona kaw na Karai Kasang makawp maga na matu akyu hpyi ai ama dai. Sha na Facebook kaw mungga ni marang kadai n she, kadai naw n she, kadai naw madat ai, dai mara dat ai, masha ni grai yu i, she ni mu grai nga ai. Ngai gaw dai hpe mu yang, aw, anhte pyi ma ndai ram makam masham n nga nga hka, ma ndai ram pyi anhte ni makam n nga nga hka ngu hpe myit dum ai. Kaja ma myit n pyaw ai, ma dai gaw kachyi sha naw law na makam grai nga ai. Dai ni anhte asak hkrun lam mung, ndai ma kasha zawn i, tinang kun dinghku a matu, tinang madu jan madu wa matu, ma ni a matu, htingbu htingpyen a matu, nawku hpung a matu, anhte korona kaw na lawt lu na matu, Karai Kasang makawp maga na matu, anhte akyu hpyi na gaw, kamsham ai hpung masha ni yawng a lit rai nga ai re. Dai ni ndai ma hpe anhte ni kasi yu la mai nga ai re ai. Italy mungdan kaw e coronavirus kap ai, asak u gu sai jadwi jikye dingla langai mi nga ai. Dai wa hte seng na sara kaba langai mi mungga aya pa ya n-gun mi a lu nga na, hoi, mungga hpai hpe ngai madat yu nga ai. Shaloi gaw asak 61 ning re jadwi a lam hpe tsun nga ai. Ngai bai hti yu yang gaw, 93 re jadwi dingla ai bai rai taw nga ai. 61 mi re ai, 93 mi re ai, anhte a matu nai hkyak ai. Rai tim dai jadwi dingla gaw asak 90 jan sai dingla re i. Shi gaw asak 90 ning jan sai, coronavirus byin ai majaw, Italy mungdan na, mung shawa tsi rung kaw tsi tsi hkam la nga. Shi mung makam masham nga ai, Karai Kasang hpe lu la ai masha re. Dai majaw shi gaw coronavirus kaw na, Karai Kasang shamai shatsai nna, shi hpe nta de wa na matu ahkaw ahkang jaw ya, kai, ana mai sai sai, dum nta wa na matu Karai Kasang shi hpe lam hpaw ya sai. Kai, rai yang shi tsi sa tsi hkam la ai shaloi na, tsi manu ni da, oxygen nbung marawp manu ni da, mahkra shi hpe atsawm sha di pawk cha ka ya receive sa jaw, shi yu nna hkrap ai i, shut she nga, wu she nga hkrap ai. Dai shaloi gaw, tsi sara wun langai lahkawng sa wa nna, sama ni mali manga sa wa nna, dai jadwi dingla hpe sa yu nna, mau she mau, jadwi e, jikye nang hpa majaw hkrap ai rai, nang oxygen marawp ai nbung manu naw law mat ai majaw i, tsi jahpu naw law mat ai majaw i, n lu jaw nna tsang na hkrap ai i, hpa n ra ai jadwi e nga yang, dai jadwi dingla hpa baw tsun ai ta nga yang, dai jadwi dingla tsun ai ga gaw, ngai oxygen marawp manu n lu jaw na hkrap ai n re, ngai ndai kaw oxygen marawp ai ni yawng a matu ngai manu lu jaw ya ai. Ngai dai ni a matu lu jaw ya timung, Karai Kasang, ngai dai ni a asak 90 ning jan du hkra, nbung marawp na ahkaw ahkang jaw ya ai. Shi ngai hpe sakan mi kaw nbung marawp yang, lap mi she hpyi na nga yang, dai ram she dawdan na nga yang, dai ni ngai asak 90 ning jan du hkra, marawp kau ai nbung manu ngai n dang wa ai, nga na shi Karai Kasang a man hta hkrap ai. Shaloi dai kaw na, na sama ni da, tsi rung sara mu da, wu she nga, yi she nga hkrap ai i, grai mau mat wa. Dai ni anhte mu Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ra ai. Nang hpe manit ni masa sa jahpu Karai Kasang gaw, lap manga la na nga yang, nayi hkying 10 mi gade ang na rai. Nang dai ni ndai ten hkra nang Karai Kasang jaw dan da ya ai, oxygen nbung hpe nang marawp lu ai, Karai Kasang manu jahpu she hpyi na nga yang nang tang wa lu na i, billion million gade she hka kap dan re ni? Dai ni anhte Karai Kasang jaw ya nbung hpe lu chyu ai, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum n ma, htang n ma rai nga ai, Karai Kasang nang hpe jan jaw ya ai, jan nayi hkying 10 mi matu mun mi nga yang, nang dai ni ten ten hkra Karai Kasang kaw na ajan shata shagan ninghtoi lu la ai, Karai Kasang manu jahpu hpyi na nga yang, nang dang jaw na ni? N dang jaw ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe grai chyeju dum ra nga ai. Ga shagawp laika hta gaw, chyeju dum ging ai wa hpe n dum ai hkum nga et, nga na tsun da ai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe anhte ni chyeju dum ra nga ai. Karai Kasang jaw ya shaman chyeju law law kaw nna mu, Karai Kasang hpe anhte hpe nhtang jaw ra nga ai. Tinang htumbu htumpyan wa hpe mu chyeju dum ging ai re yang, chyeju dum ga, tinang a magam gun sara, wenyi hpa hkyin, wenyi kanu kawa hku na tsap nga ai wa re yang mu, Tinang hpe wenyi lam de woi awn ai shara re ai majaw gaw, chyeju dum ging ai de maren, anhte chyeju dum ai hku nna, tsawra myit madun ga, ndai lam gaw Karai Kasang ra sharawng awng ai lam rai nga ai. Dai ni, mu lu ai Karai Kasang magam gun ni hpe pyi anhte chyeju n lu dum yang, n lu tsawra yang, n mu lu ai Karai Kasang hpe gaw anhte grau nna lu tsawra na n rai. Mu lu ai kahpu kanau ni hpe, mu lu ai kanu kawa ni hpe pyi gaw n tsawra yang, chyeju n dum ging na n dum ai rai yang, Karai Kasang hte grau nna tsan gang mat wa na re. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta, chyeju dum ging ai Karai Kasang hpe anhte chyeju dum nga na grai ahkyak ai. Karai Kasang hte galoi mung kanawn mazum nga ga. Shut hpyit ai yubak mara lu jang, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe lam madun ya ai, sharin shaga ai i. Karai Kasang gaw shi hte matut mahkai na hpe galoi mung ra ai Karai Kasang re. Hpa majaw nga yang, kawa hte kasha zawn galoi mung anhte ni aten la mayu ai n re, dai zawn sha Karai Kasang mung anhte hte aten la mayu ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw anhte Karai Kasang hte aten la ga, Karai Kasang hte kanawn mazum ga, Karai Kasang jaw ya ai kun dinghku hpe pyi ma tinang aten du hkra jaw sa wa ga, dai lam gaw Karai Kasang hpe myit dik shangun ai lam re ai. Ma kasha wa zawn e na, akyu hpyi ai lam hta mung, atsawm agawm i, kun dinghku a matu, i, myu hte mungdan a matu, nawku hpung a matu, Karai Kasang magam gun ni a matu, anhte ni akyu hpyi ya sa wa ga, ndai myi kyaw ai yan na akyu hpyi ai ga zawn i, tinang ra ai, hpyi la ra hpe shawng n hpyi ai, Karai Kasang kaw e tinang Karai Kasang matsan dum la na matu, anhte shawng akyu hpyi ra nga ai. Dai ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a asak hkrun lam hpe gaw gap ga, tinang amyu mungdan a matu mungga hte gaw gap ga, tinang kun dinghku a matu mungga hte gaw gap ga, ramma ni mungga hte gaw gap ga, Karai Kasang hte hkawm sa ga, rai yang anhte hpa hkrit tsang n ra ai Karai Kasang a mauhpa hpung shingkang anhte ntsa tawn da na re, nang hpe yu na masha law law n-gun lu na re, nang hpe yu na masha ni shaman ai chyeju hkam la na re, nang hpe yu na masha ni law law na marang e myi man pa na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 daw kaji 6, kaja wa ngai a hkrung a nhtoi nlang hte hta, kaja ai chyeju ngai kaw kanan nang nna, Yehowa a nta hta ngai prat tingnawng anga nga lu na rit nngai. Karai Kasang a makawp maga lam ra nga ai. Rai yang, anhte shawng lam mahkra hta myit tsang n ra ai, Karai Kasang a shaman ai chyeju law law hkam la ai ni, anhte tai nna shim lu malam lu la na ni anhte re na re ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe ndai lam mi n-gun jaw ai re law. Na la ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe matut na madat hkam la mayu ai mi rai rai, Karai Kasang a mungga hpe grau nna chye na hkawng hkrang mayu ai hku mi rai rai, hpaji hpyi san mayu ai mi rai rai, matut mahkai wa na matu, shara na WeChat ID, Ehpesu laika 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. EHPESULAIKA 2:8 kaw matut mahkai wa mai nga ai. Ehpesu laika 2:8 kaw e kahtawk n lawm ai, da rai, Ehpesu laika 2:8 ngu nna dip bang dat jang, shara kaw matut mahkai hkrang wa sai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you.